Jako że dokonuję testu, którego zasięg ma być ogólnopolski i ogólnoświatowy, a może i intergalaktyczny, pozwólcie, że przemówię do was mową Sienkiewiczów, Kochanowskich i innych tych rejów. Atakujecie mnie ostatnimi dni na Instagramie między innymi, że pojawiły się chrupcioki śląskie, a ja przecież mówię, był już na kanale testowany wielki powrót śląskich chrupcioków o smaku śląskiego obiadu, czyli rolady, modrej kapusty i gumiklejzów. Okazuje się wtem, że pojawiły się nowe chrupcioki o smaku karminadli. Cóż innego mogłem zrobić jako... Jeszcze raz. Cóż innego mogłem zrobić jako twórca internetowy, Ślązak, Europejczyk. Zawsze do usług. Przeleciałem dzisiaj pół miasta, ale mam chrupcioki w stylu śląskim. Chrupki kukurydziane o smaku karminadli. Chrupki kukurydziane o smaku karminadli, śląskich kotletów mielonych. Skład: kasza kukurydziana, olej rzepakowy, sól, glukoza, aromaty. Zawierają mleko, mieszanka przypraw, wzmacniacze smaku E621, E635, regulatory kwasowości E330, E262. A tak się składa, że 3 dni temu zrobiłem 27 karminadli. Także będę miał tu niesamowitą okazję porównania. Udało mi się odtworzyć prawie to, co znajduje się na paczce tych chipsów. Cóż mi zostało jako testerowi? Woń jest dziwna. Coś takiego jakby kwaśnego? Czuć jakąś taką przyprawę. Niekoniecznie mi się kojarzy z karminadlem. Tak to wygląda. Spróbujmy. Wezmę karminadla. Czy są tu jakiekolwiek smakowe nawiązania? No niezbyt. Ale może ja zrobiłem złe karminadle. Ale jeżeli chodzi ogólnie o smak, są ok. Także no to tyle. A! Przy okazji jeszcze tylko powiem, że na Discordzie zostało nadesłane zdjęcie z jednej ze sławnych sieci sklepów, która atakuje nas śląskimi produktami i znowu widzę ten wyraz śląskie. Wytłumaczcie mi, bo może ja nie wiem, skąd to się wzięło. Znaczy ja podejrzewam, skąd to się wzięło, że na polskie ucho, kto nie potrafi tego zapisać, śląskie i Śląsk brzmi jak śląskie? No według mnie nie brzmi. Także dam tutaj prostą radę, a w zasadzie 3. Jeżeli jesteście właścicielem sieci sklepów i chcecie błysnąć śląskimi produktami, a jednocześnie nie chcecie striggerować górnoślązaków, takich jak ja, możecie napisać w śląskiej pisowni, czyli śląskie i wszystko będzie ok. A jeżeli już chcecie się pucować pod ślązaków, możecie to zapisać albo w alfabecie sztojrowskim, czyli przez U otwarte i kółeczko nad nim, albo w alfabecie ślabikorzowym, czyli przez O z poziomą kreską. Bo to jest Śląsk i śląskie, a nie Śląsk i śląskie. Co ja mogę jeszcze więcej sam powiedzieć? Nic i daję ten obiad nara.